Good morning. Nandito tayo ngayon sa ating garden. Walang iniwan at walang tinira ni Bagyong Uwan. Nyamatoy. Anti siya serbi na dagita na ng ulan. Hey. Urtimo poon ti kamatis kit awanin dagita lang tinabat-bat na Diyos ko day dong. Nyamatoy. Sa ano nga dagita ngayon naparo-paro. Awanin ti kamatis tayon mga kagarden. Hey. Anya nga dagita ngayon Wala yung kusa. Yo. Sa ano nga dagita ngay? Iyo.